tei salbari yagulo no kerong koksap ni chongmari khlaijaknai aboni sikno bubagra tiframo thanengai batane no jani constituency bo koplai ingtun awan sugui batane ni mung saklai mani abo hakino 48 koram sro tiframo thanengai batane bagai sebrijak mani borom gonang pol dangso sikla phano phungna bagai abo hakino sikla phano phungna ni bagai salbur no bubagra no koplai khlaijan bagai kereng sakbai thani amchai rago ketal habono rok fiogui tongo chongmari ayo morok khlai tongo abo hakino tini jasarabo chongmari ni sekang habono fiogui dikha Tini 48 koromsarani tini naitungsara bisi naitungsara bisi tini hati kasam dara जों Tripura Motha party ni hoite khlaiयै tini जों Patu bis tini जों उद्बोधन khlaiha tini si jaga dara tini phai manja phaiha tini 48 koromsarani tini borom gonang sar candidate tini Pol Dangsu phai manja phaijak tini joto irani YTF তারপরে TWF তারপরে যত তিনি ইদানি ওয়ারেসক খাই মানজা ফাইজাক বিনি বাই অনেক হামবাই জানাবো আं তিনি মিডিয়া পার্সন জানাবো তিনি যে তিসাই তংনাই রক বনবা হামবাই জানাবো আলাই বিনি হইতে আं আর হামবাই জানাবো তিনি ক্যান্ডিডেট না তিনি ফাই মানজা ফাইমানি বাই বেলাই খালাই